ויאמר אדוני אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמור החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש צא לבית אבות צא לבית וממעט הבית מיות מיסה ולקחהו שכנו הקרוב אל ביתו ממכסת נבשות איש לפי אוכלו תחוסו על הססה תמים זכר בן שנה יהיה לכם מן הכבשים ומן העזים תיקחו יהיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הערביים ולקחו מן הדם נתנו על שתי המזוזות על המשקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם ויאכלו את הבשר בלילה הזה סלי אש ומסות על מרורים יאכלוהו אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם סלי אש ראשו על קרעו ועל קרבו ולא תותירו ממנו עד בוקר והנותר ממנו עד בוקר באש תשרוף ומכך תאכלו אותו מותניכם חגורים נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם ואכלתם אותו בחיפזון פסח לאדוני ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה מקיתי חול בחול בארץ מצרים מאדם מעד בהמה ובכל אלוהים מצרים עשר שפטים אני אדוני והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם ראיתי את הדם ופסחתי עליכם ולא יבחם נרף למשחית בהקותי בארץ מצרים והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם חוקת עולם תחוגוהו שבעת ימים מסות תאכלו אך ביום הראשון תשביתו שאול מבתיכם כי כל אוכל חמץ ונחרטה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי וביום הראשון מקרא קודש וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכה לא יעשה בהם אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם ושמרתם את המסות כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם בראשון ב-14 יום לחודש בערב תאכלו מסות עד יום האחד ב-20 לחודש בערב שבעת ימים שאור לא יימסה בבתיכם כי כל אוכל מחמסת ונחרטה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר ובאזרח הארץ כל מחמסת לא תאכלו בכל מושבותיכם תאכלו מסות.